El bruxismo es una condición que afecta a millones de personas en todo el mundo, pero muchas veces pasa desapercibido. Este trastorno consiste en apretar o rechinar los dientes de manera involuntaria, ya sea durante el día o más comúnmente mientras dormimos. Aunque en principio puede parecer algo sin importancia, el bruxismo puede tener serias consecuencias si no se trata adecuadamente. Una de las principales causas del bruxismo es el estrés. Las preocupaciones diarias, las presiones laborales o familiares, pueden desencadenar esta respuesta del cuerpo. Sin embargo, también puede estar relacionado con otros factores como la ansiedad, problemas del sueño, o incluso la alineación de los dientes. Es importante destacar que el bruxismo puede ocurrir sin que la persona se dé cuenta, ya que muchos lo hacen mientras duermen. Los síntomas más comunes del bruxismo incluyen dolor en la mandíbula, dientes desgastados o incluso la fractura de piezas dentales. A menudo, las personas que padecen bruxismo pueden despertar con dolor de cabeza, dolor en el cuello, o sensación de fatiga en la mandíbula. En casos graves, puede incluso afectar la articulación temporomandibular, lo que puede generar dolor crónico. El tratamiento para el bruxismo varía según su gravedad. En muchos casos, los dentistas recomiendan el uso de férulas de descanso para proteger los dientes durante la noche. Además, técnicas de relajación y manejo del estrés, como el yoga o la meditación, pueden ser muy útiles. En situaciones más complejas, pueden ser necesarias terapias físicas o incluso tratamiento médico para abordar los problemas subyacentes. El bruxismo es más común de lo que parece, y es importante tomar medidas para evitar daños a largo plazo en la salud dental y general.